Са хьамсара новкъост, ер фу тускар да хьа гулдаьр? Ер найци, найци тускар, найци ящик оал вай хьона. Укхаза хьакийчъяьй сона ер, цхьа 10 минута дийя да. ХьатӀавена, кийчдий сона аьнна. 10 минута ер хьакийчъяьй. ТӀор мегаш да, машенаш дӀачувоацаш, хьажал мишта. Найцал чувода со яха. Да, иштта кӀезига тренировка хӀама йоркх. Бакъда, бакъда. Аз веа вай, са хаттараш да. Ер хӀанз Ӏа яьчох, тренировка дӀатийча хьакийчда хьалулай? ХьатӀаволалуш, сиха хьакийчъю из чӀоагӀа. ТӀаккха сона чӀоагӀа, мишта оал цо, эрсий меттала аьлча, на руку да из, хӀана аьлча, да, кхалнахаца базар тӀара йолча хӀама гӀо йола, хӀама хул хац. Хала хул чӀоагӀа. Дукха ха йола йоккха. ТӀаккха аз фу ду, телефон дӀатоха аз, хьатӀавоагӀа со, хьаэца аз, дӀавода со. Кхы хьежа везаш хилац, хулий? Цхьа хӀама де деза. Гулдара фу дала деза? Цхьа хӀама луц. Укхаза йолча хӀамий тускарагӀий ма ахча дала дезац. Тайп-тайпара тускараш я хьона укхаза. Хьа безам бале совгӀат гулде йиш я хьа, из найци ящикаца совгӀат гулде йиш йолаш ва паргӀата. Укхаза гӀалгӀай конфеташ ерг хӀама хой хьона. Из а тӀехьа совгӀата йила йиш йолаш ва-кх. Ер сона Ӏа даь совгӀат дий? ХӀанз ма да иштта хьадаьхкаш хилча. Даьци цхьа кийчдий. Тускар хӀама гой шоана, ящикаш шоана гӀалгӀай меттала.